Ben spikeriniz Pelkas 14. Bugün Sonsofanarji ile Grove Street maçını birlikte sunuyoruz. Biraz geç kaldım ama yarım saniye geçmiş sadece. Sendeler. Sıvahi bıraktı. Çok seri oynuyorlar. Wolflast. Tıkve. Araya müthiş top Navien. Navien 2'ye 1 müthiş kurtarışlar Navien. Uzadı resmen diyebiliriz. Gezal'ın presi hala sürüyor. Tıkve. Sıvahi. Likia. Navien. Tıkve. Melih kaleye karşısına aldı, vurdu, Navien çıkardı. İki güzel hareket. Gezal. Grove Street atak peşinden. Wolflast. Çıkmadı oradan top. Melih kaleciyle karşı karşıya, tekrardan Navien. İçeri top tık ve boş pozisyonu değerlendiremiyor ama zor bir pozisyondu. Boş bir pozisyonda Tıkve'nin atabileceği pozisyonlardan biri. Melih. Navien. Riske girdi, orada kalesine dönecek. İçerisi bomboş. Tehlikeli anlar, vurdu direkt. Dönen top Tıkve tamamlıyor. Melih vuruyor, direkte dönüyor. Tıkve tamamlıyor. Grove Street 1-0 öne geçiyor. Ceza sahasını 2 kişi doldurdu. 3 kuralından ötürü içeri giremedi. Sınırından ötürü içeri giremedi. Ve bu hataya mal oldu. Navien. Görecek orada, Wolflast'ı gördü. Wolflast aktardı Kolman'a. Gezal'ı geçmeye çalışıyor. Kanattan sürüyor Kolman topu. Gezal engelledi. Sıvahi aktaramadı topu. Kolman'ın presi sürüyor. Sıvahi. Kolman içeri bir top. Likia attı, boş pozisyon, itikar atamadı Wolflast. Karşı pozisyon kaçtı. Gol kaçtı. Sonsofanarji adına. Wolflast. İçeri bir top. Direkte döndü. Direkten döndü. Melih 2'ye 1 yakalandılar. 3'e 1 geliyorlar. Sıvahi içeride boş. Post pozisyon. X kare atamadı. Arda kaçan pozisyonlar. Sonsofanarji, Grove Street. Arda kaçtı goller, arda. Sıvahi aktaramadı içeri. Tıkve'den top Wolflast'tan Melih'e ters bir top. Wolflast'ın presi var. Gezal orada. Bir duvarda Navien'de kaldı. Navien'de hücumda Kolman içeri girme düşüncesi. Atamadı top. Likia'da kaldı. Likia'dan Melih'te sekti. Navien orada engelliyor, kesiyor topu. Wolflast. Tıkve. Likia, Navien karşı karşıya, Melih çıkardı. Melih'ten bir şut, direğe yanıldı, geçti. Navien biraz ileride kaldı. Tehlikeli hareketler. Sıvahi araya oynadı. Kaleciye karşı karşıya. Kolman tehlikeli anlar. 3'e 1 vurdu. Navien çıkardı. Bir daha gelir mi gelmedi. Wolflast'la kontrattan çıkıyor Sonsofanarji. Wolflast içeride, Likia boş, top istiyor. Gol gelir mi? Gezal bu sefer de çıkardı. Kaçan bir gol pozisyonu da Wolflast. Likia içeri bir top. Tehlikeli olabilir, olmadı. Likia. Wolflast. Sıvahi oyuncuları geliyor. Bir tane oyuncuları geliyor. Tıkve geliyormuş. Göremedim isimlerini. Navien'de üçlü pres yapıyorlar. Navien'in zorlandığı anlar, duvarda sektiriyor topu. Navien rahat bir şekilde çıkardı oradan Sonsofanarji. Bu son saniyelere bir gol olabilir mi Sonsofanarji adına? Wolflast orada duvardan sektirme düşüncesi başarısız oldu. 3'e 1 geliyorlar tekrardan. Tıkve kaleciye karşı karşıya, pas maktarda kaleye vuracak. Tıkve vurdu, Navien çıkardı. Yine çıkardı Navien. Duvar. Grove Street'e geçit vermiyor Navien. Bir şutlu Kolman, son anda Gezal ilk yarıyı böyle kapatıyor. İkinci yarıya tekrardan sizlerle birlikteyiz. Grove Street ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Şimdi ikinci yarıya Grove Street başlayacak. Grove Street'ten Sıvahi topun başına gidiyor. Hakemin düdüğüyle maç başladı. Wolflast, Likia, Tıkve, Navien'den araya müthiş top. Likia geçmedi top. Sıvahi, Kolman, Likia araya bir top, tehlikeli pozisyon. Sonsofanarji kaçtı. Gezal son anda müdahale etti, kaçtı. Bir şut, Gezal müthiş çıkardı. Nasıl çıkardı onu Gezal? Likia'nın füzesi, Gezal'ın kurtarışı. İki güzel hareket izlettiler bize.
Sıvay orada. Likia ile Coleman pres yapıyor. Coleman vücudunu koydu. Likia. Coleman Likia orada müthiş sıyrıldı. Coleman içeri spam düşüncesi olmadı. Tıkla. Likia. Coleman. Çok güzel çıkardı oradan Sıvay'ı. Akıl dolu çıkardı. Navien müthiş bir top. Son sofa Narcı'dan kaldırıyor Navien. Atağa gidiyor atağa. Boflast. Likia'dan Navien. Hata geldi Navien'den. Melih araya oynadı. Müthiş oynadı Tıkle'ye. Ama geçmedi top. Navien. Hata geldi. Coleman 2'ye 1 yakaladı Gezzal'ı. Yolladı Gezzal. Tecrübesini konuşturdu. Önceden müdahalesini yaptı ve uzaklaştırdı. Likia. Sıvayı. Melih'te kaldı. Melih'ten Tıkve. Araya Melih'i görecek. Gördü Melih'i. Navien'le karşı karşıya Melih. Navien orada boş kale. Sıvay X karı atamadı. Likia pas istiyor Wolflast. Likia oradan duvardan geçme çabaları. Tıkve kaptı. Coleman. Sıvay. İçeri. Melih vurdu. Tıkve Navien. Yine Navien. Sosofanari direniyor. Grosstedt karşısında direniyor. Ataklar üstüne ataklar. Bir şut. Yine Navien. Coleman şimdi bir kontra atak. Coleman aktardı Wolflast sektirdi topu gerisine. Fıtık ve vurdu yine Navien yine çıkardı. Üst üste kurtarışlar Navien'den. Tekrar Navien. Wolflast aktardı Gezal. Tıkve. Sıvayı. Coleman. Araya top düşüncesi Navien'in arkasında kalacaktı. Kalmadı. Navien oradan çıkardı. Araya bir top Melih ile Navien karşı karşıya. Navien pozisyonda bozdu. Navien arkadaşlarına kızıyor. Tıkve. Melih Tıkve. Wolflast aşağı oynadı. Grosstedt farkı 2'ye çıkarmaya çalışıyor. Navien'in üst üste kurtarışları Grosstedt'in farkı geçmesini engelliyor derken yine Navien müthiş çıkardı üst üste. 3 tane adam geldi ve çıkardı. Bu maç tecrübesini konuşturuyor Navien. Harika oynuyor, çok büyük oynuyor Navien. Sıvayı Coleman orada presini spamını sürdürüyordu. Likia son anda Gezal çıkardı. Gezal'ın müthiş refleksi farkı 2'ye çıkar. Farkı beraberliğe getirmeyi engelliyor. Navien. Wolflast. Coleman engelledi Sıvayı. Gezal. Tıkve araya güzel oynadı ama engellediler. Tıkve. Melih'te kalmadı Likia. Oyunu açtı. Çok güzel açtı oyunu. Likia. Coleman presini sürdürüyor. Likia'da kaldı. Likia döndürmediler Likia'ya. Melih. Navien. Müthiş çıkardı oradan. İkili mücadele Navien'de kaldı. Grosstedt presini hala da sürdürüyor. Kendi sahasından çıkaramadı Sosofanari. İkinci yarının maçın bitmesine son 30 saniye. Grosstedt 1-0 önderliği. Grosstedt 1-0 önderliğini devam ettiriyor. Tıkve. Melih'in arkasında kaldı. Sosofanari beraberlik şans arıyor. Sosofanari adına bir atak şansı. Gezal köşeye bırakıyor topu. Gezal köşede topu saklıyor. Müthiş sıyrıldı. Araya oynayamadı Likia. İçeri bir top. Navien attırmadı. Gezal. Maç 1-0 bitiyor. Grosstedt 1-0 kazanıyor.